Chronicle khatna bung 9. Saltanna akipan hongkik nawnte. Huchiin Israel tengteng khangthu a simin a om ua, huai ngaiin Israel leh Juda kumpipate laibu ah gelhin a om uhi. A tatlekna ziak un Babulon lam ah sala pi mangin a om uh. Amau tante a khopite ua teng masapente bel Israel siampute, Levi mite leh Nethinim mite ahi uhi. Jerusalem ah Juda tate, Benjamin tate, Ephraim leh Manasseh tate a teng uhi. Amihud tapa Uthai, Omri tapa, Immer tapa, Bani tapa, Perez tapa leh Juda tapa Silo mite, Asaia a piang masa pen leh a tapate, Zera a tapate ah Jeuel a unaute 690 ahi uh. Benjamin tapate ah Mesulam tapa Salu, Hodavia tapa, Hesenua tapa, huan Jeroham tapa, Ibnia, Uzia tapa, Elam, Ela Miker tapa, Sephatia tapa, Mesulam Reuel tapa, Ibnija tapa, a unaute uh a khangte uh dungzuiin 956 ahi uh. Hiai mite tengteng a pipute uh inkote dungzuiin a lupente ahi uhi. Jerusalem a teng siampute, huan siampute ah Jedaiah, Zero, Jehoiarib, Jachin, Hilkia tapa, Azaria, Mesulam tapa, Ahitub tapa, Pathian in a vaihawmpa, Jehoram tapa, Adaia, Pashur tapa, Malkija tapa, Amasai, Adai tapa, Jazira tapa, Mesulam tapa, Mesillemit tapa, Immer tapa, a unaute uh, a pipute uh lupente 1780, Pathian in a nasepna thilhihna dinga mi hithei mahmahte ahi uh. Jerusalem a teng Levite, huan Levi mite ah Hasub tapa, Semaia, Azrikam tapa, Hasabia tapa, Merari tapa, Bakbakar, Heres, Galal, Mika tapa, Matania, Zakir tapa, Asap tapa, Simea tapa, Obadia, Galal tapa, Jeduthun tapa, Asa tapa, Berekia, Elkanan tapa, Nethopha mite, khuate a tengte, temple vengtu Jerusalem a tengte, huan kongkhak ngak mite, Shalum, Akub, Talmon, Ahiman a unaute uh, Shalum bel a makai pen ahi. Kumpipa kongpi suahlam pang ngak sek Levi tapa puanin a dia kongkhak ngak mite ahi uhi. Kore tapa Shalum, Abiasap tapa, Korat tapa, a unaute, a pa inkote a Korat mite nasepna thilhih a heutu ahi ua, biakbuk kongpi ngak mite a pipute uh, Toupa puanin tunga heutu biakbuk lutna ngak mite ahi uhi. Eleazar tapa Pinehas hun paisa ah amaute a tunga vaihawmpa ahi a, a kiangah Toupa a om hi. Meselemia tapa Zakaria kihoupihna biakbuk kongkhak ngakpa ahi. Hiaite tengteng kongpite kongkhak ngak mite ahi, mite hi dinga telte 222 ahi uh. Hiaite khuate ua khangthu a simte ahi ua, a sep ding uh bawlsa a David leh zawlnei Samuel in a hihkipsate ahi uhi. Huchiin amau leh a tapate uh Toupa in kongpite a dandanin biakbuk in nangawn in a kem uhi. A pang lite ah suahlam, tumlam, mallam, simlam ah kongkhak ngak mite a om uhi. A unaute uh a kalak lakin ni sagih ni tengin amau kiangah a om dingin a hongpai zel uh ahi. Kongkhak ngakpi pen lite lah Levi mite sep ding sehsa a om ahi ua, Pathian insunga dantante leh sumkoihna tungah heutu ahi uhi. Huai laia thupiak amau tunga a om ziakin Pathian in kimvelah a giak ua, zingsang tengin huai hon ding amau a nasep ahi. Levi dangte huan a lak ua kuate hiamin nasepna tuiumbel suan a kem ua a laklut uleh a lakkhiak teng un a phazah a sim gige uhi. A lak ua khenkhatte vante, mun siangthou pen tuiumbel suan, tangbuang nelte, uainte, sathau begaw leh gimnamtuite kem dinga seh ahi uh. Siampute tapate laka khente gimnamtui toh hel in a bawl uhi. Mattithia, Levi mite Korah in Sallum ta masapen laka khat in, bel liang neite, kan thilte tunga nasepna sehsa a nei hi. A unaute uh laka a khen Sabbath-te a bawl dingin Korah mite tapaten tanghou a kem uhi. Hiaite lasamite ahi ua, Levi in mite inkote, pipute inkuana lupente, dantante sunga a teng ua, sun leh zanin a nasepna ua zat in a om ua, a nasepna dangte a kipan a awl uhi. A khang pumpite uah hiaite Levi mite pipute inkuan makaipente ahi uh. Makaipente hiaite Jerusalem ah a teng uhi. Kumpipa Saul suangtute leh amah suante, huan Gibeon a Gibeon pa a tenga, Jehiel, a zi min Maakah, a tapa masapen Abdon, Zur, Kis, Baal, Ner, Nadab, Gedor, a hon Zeker, Milkot. Huan Milkot in Simei a suanga, huchiin amau leng a unaute uh toh Jerusalem ah a unaute uh zawnah a teng uhi. Ner in Kis a suanga, Kis in Saul a suang. Saul in Jonathan, Malkisua, Abinadab leh Esbaal a suang hi. Jonathan tapa Meribbaal ahi, Meribbaal in Milka a suang hi. Huan Milka tapate Pithon, Melek, Teria leh Ahaz. Ahaz in Jerah a suang, Jerah in Alemeth, Azameveth leh Zimri a suang hi. Zimri in Moza a suang hi. Moza in Binia a suang. Rephaiah a tapa, Eleasah a tapa, Aziel a tapa, Aziel in tapa guk a nei a, a min uh hiaite ahi: Azrikam, Bokeru, Ismael, Seariah, Obadia leh Hanan. Hiaite Aziel tapate ahi uh.